So what's up guys, balik bareng gua Radit di channel Force TV. Oke guys, kali ini gua bakal unboxing barang, sesuatu barang mic ini. Sebenarnya mic ini gua lupa unboxing guys, bukan lupa, waktu itu pas dapet langsung buru-buru aja buka. Oke, nggak usah lama, kita langsung unboxingnya dulu. Mana barangnya? Oke guys, ini barang guys. Coba kita lihat barangnya apa. Aduh, gua masih diam dulu. Ini gue btw beli di Lazada ya. Kesukaan gue ini guys. Ini barangnya. Sering. Pop filter. Jadi tuh ini gue lupa nggak beli sepaket guys. Gue juga lupa unboxing. Oke, coba kita buka aja langsung ya. Udah gak sabar, coba. Nah, si gue dari mana? Buka. Oh, pasti kita lagi. Ini. Oke, ini ya. Coba kita langsung pasang aja barangnya. Oke guys, ini udah gue pasang dan ntar loh. Ini pakai busa doang, yang busa ini doang. Dan ini kalau nggak pakai kalian bedain ya, komen di bawah. Dan ini kalau dilepas, ini bagusnya mana guys? Kalian komen di bawah. Oke, mungkin segini dulu review dari barang ini guys. Kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa kalian klik like, share, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. See you.